Francisco Hinco, Carmelita Manlutak, Ernesto Bolos, Monique Tungol, John Edward Mariano, Miguela David, Marites Sebastian, Terry Davis, Joshua Sam Parbo, Alfredo Santa Rufina, Rina Kayanan, Yoli Maliasike, Romeo Lasco, Charlie Gonzalez, Alejandro Coronel, Fatima Sason, Bernadette Nicole Palma, Ines Gosum, Norma Gueco, Jerome MacDonald, Francis Lasco, Cesar Bichoco, Marsing Lagman, Jane Lagman, Angelina Vitug. Para king kapayapan da ring kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn, Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marcelino, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Among Tony Dumawal, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdalino, Severina, Andres, Clara, Jose Boy Bituin, Pedro, Leander, Orense, Elena, Julian, Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rapi, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair, Sunrise, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Jesus, Maria, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Valencia, Jolica, Jesus, Rosario, Jonathan, Teresa, Arcadio, Avery, Eustacio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Tomas, Consolacion David, Eduardo, Valentina Parico, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Alfredo Senior, Teresita, Elena, Reynaldo, Saturnino, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Jimmy, Mirna, Pablo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Irene, Cecilio, Maximo, Bonifacia, Diosdado, Ramon, Tikang, Adriano, Luciana, Jose, Apolonia, Among Damaso Hinco, Maria, Miguel, Juliana, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Corazon, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Julieta, Jovi, Karel, Joan, Clearland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Melvin, Dalugdugan, Tesita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Maria Castro, Norma Diaz, Martin, Dominga, Gloria, Andari, Salustiana, Jose Tantenco, Fulgencio, Clarita Gozum, Juancho Quiros, Bernardo, Nicolas, Rafaela Manlutak, Estaquia, Felicitas, Roque, Ernesto, Generosa, Arturo, Jeric, Julius Cortez, Maria Cristina Kayanan, Nel, Rosario David, Jerry Torres, Ronel Soriano, Pedro Romero, Genaro David, Rico Monreal, Nena Coronel, at ding mal dang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Kapanyausan karing kakasal. I Joseph Angelo I. Ocampo ning San Agustin, kasal ya kang Ivy Joy A. Dantes ning San Simon, keng May 10, 2024, ing kasal keti king Betis. I Anthony Camilio ning Batangas, kasal ya kang Abigail Kayanan ning San Juan Nepo, keng June 1, 2024, ing kasal da keti king Betis. I Jesser Olivares ning San Juan Nepo, kasal ya kang Camille de Lara ning Santa Filomena, Guagua, keng May 18, 2024, ing kasal da king Saint Joseph Parish, Cabalantian, Bacolor. I David Jovi Gasa ning Santa Ursula, kasal ya kang Margie Cañonero ning San Juan Nepo, keng June 1, ing kasal da keti Betis. I Niño Amiel Simpao ning San Juan Nepo, kasal ya kang Stephanie Alia ning Iligan City, keng May 25, ing kasal da keti king Betis. Nung atin kong balung kasangkanan bang e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Dakal pung salamat. Ngeni na pu mu? Opo, basta niyan tuloy-tuloy. O, sige. Panayan ku niya ing cellphone ku. Opo, sige. Yung tapos, wait, basta niyan pu as is. Okay po, sige. Announcement po. Special collection for the month of April, Alay Kapwa Collection, to be remitted to SACOP. Financial report, February, already posted in the parish bulletin board. Total collection, 537,982. Expenses and disbursement, 412,555 and 56. Excess, 125,425.44 centavos. Total collection of funds held in trust is 204,551, and expenses disbursement, 161,021 pesos. March financial report next weekend. Sorry for the delay because of the busyness of Holy Week. Flores de Mayo, Midaun tamu pung maski nanung bulaklak bayu mayari ing balang misa king bulan ning Mayo. Mas masanting pu nung dakal garden flowers o maski nanung bulaklak bang idaun king Birhen Maria kaniting bulan ning Mayo. Family boxes, pwede ta na pung mag-offer anytime family boxes at ding kekayu pung CPC officer, ila pung magbalik karing kekayung boxes. 10% pu karening total proceeds from the barangay or chapel will be for the funds of the chapel. Malyari ta na mu naman pung pa-reserve boxes tamu king opisina uling megisanan la pu retang first 50 boxes tamu. Atin pung sakramento ning kumpil king parokya tamu, petsa June 5, 2024, Miyerkules, oras alas 8 at anggang alas 10 ning abak. Pamagrehistru king gazebo king pisamban alas 8 anggang alas 12 king April 27, May 4, May 11, May 18, 2024, Sabadu la pu reti. Requirements para kumpil, edad 9 years old patas, photocopy ning kayang birth certificate, PSA, photocopy ning baptismal certificate, lagyu ning tegawan, dapat 18 years old patas ya at Katoliko. Minimum of 100 pesos contribution balang tegawan. Seminar ding pengari at nung malyari la reng tegawan king May 25, 2024, alas 8 ning abak, king parokya nang Santiago Apostol, practice para kumpil kenya pung June 3, 2024, alas 8 ning abak, king pisamban ning parokya nang Santiago Apostol. Weekend Mass pu, Monday anggang Friday schedule for April 28 hanggang May 17, 2024, king Betis Church. Bang mamie dalan king Triduo Novena at Piesta kang San Miguel, San Juan Nepomuceno, Santa Ursula, San Agustin at San Nicolas. April 28, 29, Church General Cleaning. Monday, Tuesday, Thursday, and Friday, ala pung misa. Wednesday, 5:30 ning gatpanapun. First Friday, 5:30 ning gatpanapun. Makiabe at makisanmetung tamu pu karing misa karing baryung magfiesta. San Miguel pu ing novena na April 29 ang May 30, May 1 anggang May 7, 5:30 ne pu ning gatpanapun. King kapiestan May 8, 7:30 ning abak, 9 o'clock ning abak, 5:30 ning gatpanapun. San Juan Nepomuceno ing novena pu, May 7 anggang May 16, alas 6 ne pu ning gatpanapun. King karelang kapiestan May 16, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, at 5:30 ning gatpanapun. San Agustin Triduo na pu, May 9 to May 11, alas 6 ning abak, kapiestan May 12, 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 6 ning gatpanapun. Santa Ursula, Fiesta ning Divino Pastora, Triduo, May 9 anggang May 11, alas 6 ne pu ning gatpanapun, kapiestan May 12, 6:30 ning abak, 8:30 ning abak, at alas 5 ne pu ning gatpanapun. San Nicolas, Triduo na pu, May 16 anggang May 18, alas 6 ne pu ning gatpanapun. Kapiestan May 19, alas 7 ning abak at alas 5 ne pu ning gatpanapun. Dakal pung salamat. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, sabian na kekatamu ning Apung Ginu ngeni king Ebanghelyo, ing Ibpa matula ya pala potang akakit na katang mamunga king bie. At ining bunga ngeni, malyari mung mayakit kapamilatan na ning kekatamung pamakiagum, kapamilatan ning kekatamung pamanatili kang Kristo. Mitipun tamu kaniting kayabakan, ban kapamilatan niting kekatamung daraun a Eukaristia, lalu tang milapit kang Kristo. At kapamilatan ning pamakiramdam tamu karing kayang amanu, lalu tamung akit ing kayaduanan na kekatamu. Bilang pamagsadya kaniting kekatamung pamikitagpu kang Kristo kaniting sakramento, buklat tala ring kekatamung pusu, at kilalanan tala at sisian ding kekatamung pamikasala. Ginung Jesus, ika ing tanaman a ubas, at tuturing mu kaming sanga mu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, ing agtan na ning bie a mamagus keka, ya naman ing mamagus kekami. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, nung kasanmetung da ka, kasanmetung mi ya naman king lugud at king espiritu ning kasuyuan ing balang metung kekami. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at ing papatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O mabie at malugud ming Dios, gewa mung binang malapit at mal kekami ing kekang sarili, kapamilatan ning Anak mung Jesucristo. Kapamilatan na, malyari kaming mie king bie mu, mabandi at makapamie karing aliwa. Uling i Kristo mabibie ya kekami, at malyari kaming mie keya. Busan mung ing Anak mu, idala na lang miyabe-yabe ring sabla keya, ban ila ngan maging sanga na la ning metung mung tanaman a ubas. At ing payung alak ning katuliran at lugud, katmuan ne iting yatu king tula at kapayapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ding Dapat da ring Apostol. Minta ya Jerusalem i Saulo, at pekikuanan nang makiabe karing alagad. Dapot ila ngan manglapla keya, e ra abut paniwalan ing tutu ne ping meging alagad ning Ginu. Dapot seupan neng Bernabe at pepakilala ne karing apostol. Melinawan na karela nung makananu yang pepatilip ing Ginu kang Saulo kanitang misan a maglakbe ya king Ginu a migsalita keya. Selese na naman karela nung makananu yang menaral i Saulo king mitmung tepangan king lagyu nang Jesus karin Damasco. Makanyan yang manatiling kayabe-yabe ra i Saulo king pamaglibut da king kabilugan a siudad na ning Jerusalem. Ala lang takut manaral king lagyu na ning Ginu. Mekipagsalita ya at mekiargu karing Judio a biasang Griego, at deti buri reng paten. Inyang abalitan da iti ring kapatad, tiki re i Pablo karin Cesarea at pepapuntalan de karin Tarso. Milyari pin king mikakapayapan ya ing iglesia king kabilugan a Judea, Galilea, at Samaria. Meragul ya at miragdag ya membru king kapamilatan na ning kasaupan ning Banal a Espiritu, kabang susulung ya king pamibiebie at takut king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Purian da ka, purian da ka, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu, purian da ka, O Ginu. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Purian da ka, purian da ka, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu, purian da ka, O Ginu. Purian da ka, purian da ka, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu, purian da ka, O Ginu. Kakung panata, tuparan ku king arapan da ring ating takut king Ginu, mangan la at kumabsi ring maluka. Detang king Ginu magdulap purian de, king kapilan pa man misaplala la. Purian da ka, purian da ka, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu, purian da ka, O Ginu. Ding sablang tau, abalu re ing Ginu at kilalanan de. Pasiratang la ring sablang bansa, ban samba king Ginu. Ding sablang mayupaya at palalu keya, duku la. Ding sablang king alikabuk menibatan, duku la ngan king keyang arapan. Purian da ka, purian da ka, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu, purian da ka, O Ginu. Ding anak a mibait king panaun a daratang, ya ing karelang suyuan. Ing paintungul a lahi balitanan ya dikil king Ginu. Ila naman ipasiag da ing keyang katuliran, karetang e pa makabait ing sablang keyang depatan. Purian da ka, purian da ka, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu, purian da ka, O Ginu. Purian da ka, purian da ka, purian da ka, O Ginu, king pamitipun ning balen mu, purian da ka, O Ginu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Anak ku, e tamu sana lulugud king kapamilatan namu ning amanu o salita. Ipakit tamu ing tune lugud king kapamilatan ning dapat. Kaniti tamu akilala king ati tamu king panig ning katutuan, at mitahimik ya ing konsyensya tamu king arapan ning Dios. Nung sakali mang liligaligan na katamu niti, uling maigit ya ing Dios king kekatamung konsyensya, at balu na ing sabla. Pakamalan kung kakaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatamung konsyensya, panatag tamu pilubluban makalapit king Dios. Tatanggapan tamu ing nanumang aduan tamu keya, uling pemintuan tala ring keyang utus, at daraptan tamu itang babie tula keya. Iti ya ing keyang kautusan. Maniwala tamu king lagyu ning keyang Anak, i Jesucristo, at mikakalugud tamu antimo ing inutus nang Cristo. Ing mamintu karing kautusan na ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. At king kapamilatan ning Espiritung pagkalub na kekatamu, abalu tamu king manatili ya ing Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manatili kayu kanaku. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana sinabi karing kayang alagad, Aku ing tune tanaman a ubas, at ing Ibpa ku ya ing mananaman. Ing balang sanga kung e mamunga, kuturan ne. At ing balang sanga kung mamunga, kaltasan ne, para bang kanita lalu yang mamunga. Ikayu, mengakaltas na kayu king kapamilatan ning amanung pisyag ku kekayu. Manatili kayu kanaku, antimo nung makananu kung manatili kekayu. Nung makananu ing sanga e malyaring mamunga ken mung sarili na, nune kailangan yang manatiling dake at makatuglung king tanaman a ubas, makanyan kayu naman e pasipamunga nung e kayu manatili kanaku. Aku ing tanaman a ubas, ikayu ring sanga. Ninuman manatili kanaku, at aku kaya, pasipamunga yang dakal. Dapot, nung mikawani kayu kanaku, ala kayung arapat nanuman. Ninumang e manatili kanaku, mengari king metung a sangang miyugse, langi ya. Ding anti kareting sanga, tipunan da la, at yugse da la king api, at karin la matuluk. Nung manatili kayu kanaku, at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu itang buri yu, at ita marapat para kekayu. Ipaligaya ne ing Ibpa ku, nung pasipamunga kayung dakal, at kaniti mipatunayan ing alagad da kayu. Ing mayap a balita na ning Apung Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Asanting ya pung pigunaman ining mayap nang balita ning Apung Ginu kekatamung talatuki na Kristiano at Katoliko. Buri ya pung gamitan ing amanung tutubu ampong mamunga. Ne po. Patse menanaman ka, e ka mu masaya nung tinubu ya ing tenam mu. Ne po. Masaya ka mu naman nung mamunga ya. At ining simpleng karanasan ini, yang ginamit nang Jesus para bang kanita pakit na kekatamu nung makananu ing kayang asahan, ampo nung nanung asahan na ning kayang Ibpa. Itamu kanung talatuki na, itamung makataid kaya, asne kasaya ing Apung Ginu potang mamunga tamu. E masaya pala ing Apung Ginu potang bonsai tamu. Santing kang pan-display, pero e lulto ing bunga na ning Apung Ginu kekatamu. Masanting ya pu lawan ini. Ikami pu, pari, obispo, potang magmisa tamu, mamie kaming homilya kekayu. Atin kaya damdaman mu, pane ku pin sabian potang atin kung damdaman karening parishioners, ngara makanyan, "Among," ngara, "kasaya mi pu," ngara. Lalung-lalu na keti Betis. Kasi pu reng in-assign yung pari, anak-anak la. Deng pung anak-anak a pari ngeni, ngara, kasanting da pung maghomilya, ngara. Kaya aku memiru naman, kasakit yu naman pung magsalita. So, masanting, makasaya pu ita potang damdaman. Pero, wa, masaya tamu potang makaramdam kayung homilya na ning Papa, homilya ra reng obispo, ampo reng pari. Pero ing kutang, nanu ing maging bunga kaybat tamung mekiramdam? Uling mapalyaring sabian yu, "Kasanting ning homilya mu, Pader. Lalung-lalu itang joke mu, buri ke ita." Pero ini pung darake mi kekayu. Metung yang paralan bang kanita ikayu atulak da kayu keng Apung Ginu. Ban makiramdam mismu kaya. Nandin sinimba ku, obat kaya me-touch ku keta sinabi nang Among. Nang gawan mu, mantun kang panaun, bang kanita tahimik kang migunam at makiramdam keng Apung Ginu, "Ginu, obat me-touch ku nandin?" Ot kaya, balamu Maragul ya datang keng bie ku itang dimdam ku. Nanu pu ing mensahe yu kanaku? Nanu pu ing aduan yu kanaku? Nung e tamu miraras karin, ing malilyari, entertain da kayu mu patse misa. E? Ing maging bida, yapin ikami. Atyu tamu keni, at dimdam tamu ing Apung Ginu, sabi na, mengari tamung sanga king tanaman a ubas. At para bang kanita lalu tang mamunga, ing Apung Ginu, ing Ibpa, kakaltasan na katamu kanu. Kakaltasan na katamu kapamilatan da ring kayang amanu. Dakal a beses aku mu naman, keng pamigunam at pamakiramdam ku king amanu na ning Apung Ginu, neng kayi pu macha-challenge ku mu naman. Bang kanita ing kanakung gagawan, ing kanakung daraptan, mikapamagbayu. Ing magmisa, saguli mu ing magmisa. Pero, ing kutang, obat magmisa ku? Nang papasyag na ning kanakung pamagmisa? Misan pu, keng metung a parokya, dinatang ya ing obispu, pantunan ne pari, antay among. Migmisa ya pu. Migmisa ya. E wari kaybat-aybat na pang migmisa, ngana nitang metung, keni, o ngana migmisa ya. Minta ya karing tau, ngana. Pisyalan no reng masakit. Mekiramdam ya karing pakakalulu. Linukluk ya karing BEC. Migmisa ya. Itamu pu kasi, patse sabian migmisa, itamu munta ta keng pisamban. Kayari muli tamu, yari ne ing misa. Kumusta ne man itang diwa na ning misa? Uli pu ta pung magmisa tamu, atyu tamu keni, agkatan na katamu ning Apung Ginu bang kanita luban taya ing misteryu na ning kayang bie. At itang misteryu na ning kayang bie, ya ing kekatang ipakit king kekatang pamibie-bie. Nung e ta milulub karin, mengari tamu mung atyu ka pa keng tete, e ka pa linabas. Metung ya pung panagkat kekatamu ini. Masanting isisimba, neng kai, o, simba ka pa. Nganang, ma'am, bayu ka maski nu karin ka mamunta, bayu ka mamasyal, bayu ka mag-mall, simba ka pa. Kaybat mu sinimba, yari ne kanita? Well, siguru, nilawen taya ing diwa na ning sinabi na ning Apung Ginu, e mayari ing misa kilub na ning pisamban. Ing tutu na nini, ing diwa na ning misa, dapat yang mayakit king pamibie-bie tamu. At karin mayakit ing bunga, bunga a manibatan kang Kristo. Bunga na ipasyag na kekatamu, na ing dadala tamu, yapin i Kristo. Metung a masanting alimbawa ning metung a sangang memunga, dakal a bunga, yapin ing dimdam tamu king mumunang pamamasa. I Saulo, i Pablo. Bayu ya makumberti, balu tamu na nang malilyari. Mengari yang tanaman a mamunga ya, pero reng makapangan mamamate la. Makalasun. Bakit? Nang gagawa na? Anyang bayu ya makumberti, pandakpan na la reng Kristiano. Papakulung na la. At babie ne pa ing boto na potang papaten da la. Kalupa nang paten de i Esteban, ne? Atyu ya karin, at memie yang boto na kill. O yan i Saulo. Pero nyang makumberti ya, nang milyari, sinagese keng bie na ing diwa ning bie nang Kristo. Ikit na ing bie na, just like Christ, it is for others. O ita pu ing diwa na ning misa. When we begin to live, not for ourselves, but for others. Mamunga, at ing bungang yan, para king kapakanan da ding dakal. Ayni ing panagkat na kekatamu ning Apung Ginu. Nung lawen tamu, e malalagwa, lalung-lalu na potang i-prune na ka ning Apung Ginu. Potang kaltasan na ka ning Apung Ginu. E ku balu kekatamu, neng kai reng mangga. Anyang atyu pu Zambales, neng kai bawasan da la. E? Bawasan da la retang sampaga or bungang mangalati, bang ta kanu me-concentrate ing pamamunga, manyaman la bunga deng mangga. Kekatamu, makanyan mu naman ing sinabi nang Jesus, kakaltasan. Nung atin tamu pung mekaltas talaga, sanga na ning ubas, alang aliwa nune i Pablo. Keni pamundimdam tamu, uling asne kasig-asig bayu yang komberti, migsalita yang tungkul kang Kristo. Detang dati nang kayabe, inarapan na la at tiru na karela, i Kristo mu talaga yang tagapagligtas. Balamu mu pu, yang kanitang minunang panaun, e wari pu usu kanitang kursilyu, ne? Kung balu nung usu pa ngeni kekayu. Atin pung migkursilyu kekayu? Kursilyu, recollection, potang kalual da, talagang asno kapali. Mapali lang mapali, e mu manatalan, mikapali ka. No kapali. Ila pang managkat sisimba. E pu makanyan, ne? But after some time, sabian da keng pamilya, "Sige, muna na kayu, tagal na ku mu," ngana. Apisa-pisa na nitang manuk. Bagya-bagya, dirim la. Uling, nang milyari, atin yang e akaltas keng sarili na. Pero, anyang minuna ne kasigasig. Makanyan ya i Pablo, ne kasigasig. Uling akilala ne i Jesus. Tutu na nini, maibug deng paten, linigtas ya mu reng kayabe na. Pero metung ya ita karing kayang danasan. Pamugan ya naman, panasakitan ya naman, pamugbugan ya naman, pero e re apate, lalu yang memunga. Nya pin anggang ngeni, itamu pu, tatakman tamu ing bunga nang San Pablo. Ya pung ambu pu, pane ne sasabian i San Pablo, uli sigurung kalagyu ne. Uli kanu ngayang kitnan da la, labi lang adua deng apostol. Inabe ne i San Pablo. Detang 12. Kasi kanu, reng maka-display keni pisamban betis, atyu i Pablo. Metung yang tau na pinili na ning Apung Ginu, na inyang akilala ne i Kristo, i Kristo ya nang meging bie na. At balu tamu pu potang magdatun ya i Kristo king bie mu, milis ya itang e gana-ganang taliwas kang Kristo. Maniwala ko pu kanita? Maniwala ko pu? Pero sabi na ping San Juan king kaduang pamamasa, sabi na, e tamu lulugud, e tamu sasalpantaya, e tamu maniwala anggamu king amanu. Dapat ini lungub king pamibie-bie tamu. Nya, katanda kayu pu, kapamilatan sana nining dinake ku, ini yang mitulak naman kekayu, banta manalangin kayu. Banta migunam kayu, maybe this day, tomorrow, or in the coming days. Bang kanita marap tamu king Apung Ginu, tahimik, Ginu, bisa ku pung mamunga. Ginu, saupan yu ku pu. Buri yu ku maging kalupa nang San Pablo? Matindi, ta dakal ya kaltasan kekayu ing Apung Ginu. Ginu, nang aduan yu pu kanaku. Santing siguru itang gawan tamu. Para bang kanita kapamilatan na ning kekatang pamakiramdam king Apung Ginu at king saup ning sikanan na ning Banal a Espiritu, maging balamu sanga tang ubas makataid kang Kristo at mamunga tamun dakal. Metung pu siguru ing kekatang tandanan, potang mamunga ka, one, magsadya kang mangabuga. Wari pu, ne? Pamugan da ka deng marirya. But take that as pruning. Ma-challenge ka kanita at gagawan mu ini. Uli na bang kanita palakpakan da ka, tanggapan da ka reng aliwa, or tanggapan da ka, uli ra ka, susundu mung mamunga, makanyan ya ing bie nang Kristo. Kadua, pota pung mamunga tamu, dakal la deng masaya mu naman. Uling ilang miririkan ilang tatanggap king bunga na ning bie tamu. Aganaka ke pu kabang mag-share ku ngeni, itang metung a sinulat ya on leadership. Sabi na makanyan, "We become adults," ngana. Maging matua tana. Potang ing maulaga kekatamu, it is not getting or receiving, but giving. Potang anak ka, mining ka, mining. This is mine, this is mine, this is mine. Potang metua tana kang Kristo, ing tula tamu, my life is for others like Christ. Mipapangadi tamu pu, na sana ing saup ning Banal Espiritu, dala na katamu king Apung Ginu. Manahimik tamu't migunam at aduan nanu ing aduanan ning Apung Ginu kekatamu, ba tang mamunga. Amen. Talakad tana pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pamapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang miring mete, at king bie alang angga. Amen. Nung manatili tamu king Ginu tang Jesucristo, anting sanga ning tanaman a ubas, malyari tang aduan ing nanu man buri tamu at iti mipagkalub kekatamu. Nga tamu ngening manalangin, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para king tanaman nang ubas ning makalaganap a iglesia, ban ding keyang talasalpantaya, manatili lang kasanmetung nang Kristo, mibie-bie king lugud na at palaganap king keyang pamakidamayan at pakamal. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing Kristiano, karing bayung iglesia, ban maging masigasig la king karelang kasalpantayanan. Para karing talasalpantaya, karing matuang Kristianismu, ban e la milako masabal king karelang kasalpantayanan. Para karing sasalpantaya, karing mipasakitan a iglesia, ban matatag lang talakad at mantabe king metung at metung, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing mananaman ubas at ding sablang ortelano, ban ing karelang obra mikasapat a bunga para kekatang ngan, ban ala metung mang dumanup o kumawung pasibayu, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing ginulut king Santa Iglesia at kang Kristo, ing makayagyag dang alimbawa ring mayap a Kristiano, ibalik do sana king dalan na ning Ginu, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing sablang komunidad Kristiana, kumatmu la sanang ligaya, uling balu tamung kaluguran na katang Jesus, at makirake ya karing kekatang kapigaganakan at matulang penandit, manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ginung Jesus, tanaman ubas a nung kenu kami mabibie, manatili kang kayabe mi, alang likat kekami kasanmetung mi, at ning balang metung kekami. Layun, papamungan mu kami karing bungang manatili, ngeni at kapilan pa man. Amen. Kapaskuanan, bayung balayan na, sana midaun ya. Bayung bie ibat kaya, ing Dios yang babie na, meganap alang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ya ing tune tinape, ya ing tune inuman, ing tau makapasku. Ing mangan minum kaya, tumanumpali na ya, iya pangalang angga. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Aburing tupanan, metung mung kawanan, katanan akapsyan. Katayan at kainuman, manintundang pastulan, tune nang kaluguran. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ibpa ya ing dalan, at ya mu ing katutuan, bie kaya tuklasan. Itang manakit kaya, ing Ibpa ya akit na, Ibpa ya metung la. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Ing Ginu mete ya, sinubli yang mebie, ing Ginu mabie ya, kayabe taya pa. Kaluguran kapatad, manalangin kayu, kaniting kekayu kakung daun, matanggap arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming mikilalang, kapamilatan niting banal a pamilibayang regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Pagkalub mu sana, king sabla ming gagawan, patnubayan ning beluan king kekang katutuan. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun na ning pamanyubling mebie, inyang i Kristo, meging sakripisyu Paskual mi ya. Kaya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamagari ning pamikasala, mepupus na, ing mipahamak a yatu, mirinan yang bayung bie. At ing tau misan pa, megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu. Kabang ding sablang koro ning anghel karing banua, daralit ding kekang ligaya. Lain makiabe kami king alantuk nang dampa mamie kapurian keka, at ngami ngan kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparulumpu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka at binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Pasyag taya ngeni ing misteryu na ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at iting kalis ning kaligtasan. Lalu mi pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, kekami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, Ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sana king lugud. Kambe nang Francisco, a kekaming Papa, ding sablang obispo, lalung-lalu na ing kaluguran ming i Apu Seto, ding sablang pari, diakono, at deting kaluguran mung anak, a inaus mu ban mitipun la kaniting kayabakan, kanita katmuan mu la king kekang bie at kabanalan. Ganakan mu la mu naman ding kapatad ming pepainawa na, at maninayang subling mie, at ding sablang miyangu na bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen a Indu na ning Dios, kayabe ring apostol, at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. King mipung lugud at kapasalamatan, maus tamu ngeni king kekatang kaluguran a Ibpa, at nga tamu ngan manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku, pabie ku kekayu, e mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu, parati sanang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Matula ta pu ngening ipakit ing mikakametung tamu king kapayapan nang Kristo. Kapayapan pu kekayu ngan. Ini ing Kordero ning Dios, ini ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu, dinan da kaming bayung parasan, at idala ra kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Atin tamu pung second collection para king Alay Kapwa. Deting collection marimit la pu king Social Action Center ning Pampanga. Dakal pung salamat. So, reta pung e mekaibie ngeni, makapota e ko man dalang wallet, malyari no man pung itagal keng kekatang opisina, ne? Detang kekatang saup. Reta pung alang aibie talaga, ikayu pu ing manalangin. Ne? Panalangin tamu na reta sanang tanggap kareting kekatang kasaupan, kapamilatan ning kekatang gawan, lalu na la sanang ilapit ning Apung Ginu keya. Okay? Ita pu ing kekatang gawan. At dakal pu salamat kareng binye tang saup. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At ing mayupayang Ginung Dios, bendisyunan na kayu ngan, ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Iting misa daun tane, ume tana ngeni, at biayan tamu ing bie nang Kristo a tinggap tamu kaniting misa. Salamat king Dios.